Gadewch i ni ddechrau gyda'r wyddoniaeth sy'n rhoi ffynonellau adnewyddadwy i ni. Chi'n gweld, mae'n planed yn rhoi'r holl adnoddau anhygoel hyn i ni. Haul, gwynt, dŵr sy'n cynhyrchu ynni naturiol. Trwy hadnesio'r ynni naturiol hwn i greu trydan, gallwn leihau allariadau carbon dioxid, sy'n gysylltiedig â chynhyrchu trydan traddodiadol ac arafu newid yn yr hinsawdd. Gadewch i ni edrych yn agosach mewn i'r gwahanol dechnolegau ar gyfer cynhyrchu ynni adnewyddadwy. Edrychwn yn gyntaf ar ynni gwynt. Mae tyrbyn gwynt yn ddefnyddio'r llif aer sy'n cael ei ddal gan ei lafnau i droi gen yr adur, sydd wedyn yn cynhyrchu trydan. Math mwyaf cyffredin o dyrbyn gwynt yw'r tyrbiniau gwynt echel-lorweddol. Maen nhw'n edrych fel llafnau, llafn gwythio o Peirianneg. Maen nhw'n fawr ac wedi'u cynllunio i wynebu'r gwynt. Mae tyrbiniau gwynt echelyn vertigol yn llai cyffredin, ac er ei bod yn llai effeithlon na tyrbiniau gwynt llorweddol, maent yn fwy hyblyg. Gall tyrbiniau gwynt vertigol ddal ynni gwynt o unrhyw gyfeiriad, a gall poblogaeth ffermydd gwynt o'r math hwn fod yn fwy dwys, gan nad yw ei llif aer yn amharu ar ei gilydd. Gellir gosod tyrbiniau gwynt ar y tir ac ar y môr, ac ar hyn o bryd mae ynni gwynt yn cyfrif am tua 1% o'r allbwn trydan byd eang. Mae rhai pobl hyd yn oed yn ei gosod yn ei gerddi. Solar photovoltaics is about taking the sun's energy and converting it into electricity. Typically you would see them on buildings as what we would call solar panels. And solar is great because we already have a huge nuclear reactor in the sky that we use the sun. What we need to do is harness it and use it properly. Pan fydd pelydrau golau yn taro ar wyneb deunydd ffotodrydanol, enghraifft silicon, mae electronau'n cael eu hallaru o'r wyneb. Mae'r electronau hyn yn cynhyrchu cerrynt trydanol wrth iddynt adael y gell ffotovoltaig. Dim ond golau o amleddau penodol all achosi i'r broses hon ddigwydd. A dyna pam mae'r rhan fwyaf o baneli solar yn gweithio gyda golau haul uniongyrchol yn unig, nid golau artiffisial. Mae effeithlonrwydd celloedd solar nodweddiadol tua 15 i 20%, ond gall mathau mwy newydd o gelloedd solar gyrraedd effeithlonrwydd hyd at 42%. Datblygiad addawol iawn mewn peirianneg solar ffotovoltaidd. Gallwch ddod o hyd i solar ffotovoltaidd ar doau sy'n wynebu'r de, ar ffermydd solar, a hyd yn oed yn y gofod. Diolch i gwmnïau Peirianneg arloesol o Gymru. A big challenge in the whole PV industry is the efficiency of the solar panel. And so when we're talking about taking this centimetre squared up to what we currently work on, which is 30 by 30 panels, you get an efficiency drop purely because it's bigger. It's the way it is because we have factors to think about, such as printing consistency, the infiltration of the perovskite, and getting that uniformity of the panel itself. The other thing is that you can also combine it with other technologies. So for example, when the sun was powering a solar panel, the solar panel gets warm. And there is a way where you can actually use the sun's energy to also derive heat from the solar panel, and that's combined solar thermal technology. So at its core, solar thermal relates to using the sun's energy to produce heat that you can capture and do something useful with. Mae ynni'r llanw yn creu ffynhonnell ynni adnewyddadwy trwy batrwm rhagweladwy o donau cefnfor. Mae yna ffyrddau wahanol i hadnesio ynni tonau, fel ffrydiau llanw, morgloddiau a morlynnoedd llanw. Pan osodir tyrbyn mewn ffrwd o ddŵr sy'n llifo'n gyflym, mae'n trosi'r egni o symudiad y dŵr i drydan. Gelwir hyn yn ffrwd llanw, ac er y gall weithio gydag unrhyw hylif, mae'r ynni a gynhyrchir o ddŵr yn llawer mwy na'r gwynt, oherwydd bod dŵr yn hylif mwy dwys. Mae morglawdd llanw yn argau wedi ei wneud gan dyn. Mae'n hir, syth ac yn dal ynni o ddŵr sy'n symud i mewn ac allan o fai neu afon oherwydd grymoedd y llanw. Mae morlynnoedd llanw yn gweithio mewn ffordd debyg i forgloddiau llanw, ar wahân i'r ffaith bod nhw'n amgau ardal o arfordir gyda amrediad llanw uchel y tu ôl i forglawdd. Y fantais gyda morlynnoedd llanw yw eu bod nhw wedi dylunio i leihau'r effaith amgylcheddol.
a hyd yn oed creu cynefinoedd micro i bysgod bach ac adar ffynnu. Mae Cymru yn arloeswr ym maes ynni'r llanw, gyda cynlluniau ar gyfer morlyn sy'n 320 MW, cartrefi sy'n arnofio, a chanolfan ymchwil ar gyfer newid hinsawdd wedi'i cynllunio i'w hadeiladu yn 2023. Gweithaf holl fanteision ynni adnewyddadwy, mae yna lawer o heriau dal i fodoli beirianwyr datrys. Yr her gyntaf yw argaeledd ynni adnewyddadwy. Mae angen golau dydd ar rhan fwyaf o gelloedd solar photovoltaig, tra bod angen lefel gwynt optimum ar derbyniau gwynt. Ydy, mae hynny'n iawn. Os nad oes digon o wynt, gall arwain i gynhyrchiad gwael, tra gall gormod o wynt niweidio'r turbin. Problem arall yw'r effeithlonrwydd o gynhyrchu ynni adnewyddadwy ar ôl troed carbon sydd wedi dod o'r brosesau gweithgynhyrchu ei hunan. Enghraifft, gall panel solar cymryd nifer flynyddoedd o gynhyrchu ynni i wrthweithio'r ôl troed carbon a greu'r gan weithgynhyrchu a'i cludo i'w gyrchfan derfynol. The current business model when we're manufacturing is a very linear economy, and what that means is we tend to dig stuff out of the ground, we make things, and at the end of their life we throw them away. And that's really wasteful. There's only a limited supply of these materials on this planet. So thinking about reusing products or recycling them and taking those materials and either making other products or perhaps making those products last much longer. I beirianwyr, mae hyn yn her bwysig a pherthnasol. Sut allwn ni wneud y mwyaf o effeithlonrwydd ynni adnewyddadwy, lleihau effaith prosesau gweithgynhyrchu, a lleoleiddio cadwyni cyflenwi i gyflawni net zero yn gyflymach.